對頭。你愛食得無？你愛食到先𠊎買哦，𠊎炒，𠊎買sambal个jengkol啦。一大盆淰淰呀，一寸一滴咯。你老kampung个。賰到一窟都有影啦，賰到一窟，也喊到食賰个菜頭菜腳啦，講。Jadi食賰个菜頭菜腳，這都剃頭。這剃頭哪會濕？這都椰林，這啲椰林啊，這朝晨自家切个啦。啊，這都朝晨自家煮个，無講該賰到一窟哦。乾杯咧！你看咱profile相關个，那個本來个隻妹仔，那細隻妹仔。Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras, namun kau tetap tabah. 啊。Hidup ini jangan terlalu dibawa pusing ya, kawan, ya. Nikmatilah hidup ini walaupun apapun yang akan terjadi, ya. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkat. 還有包。Lung lagi makan. 𠊎無食飯，𠊎食酒啊，消暑啊，食酒放尿啊，放尿啊。這𠊎朝晨煎个sambal jengkol，椰林啊，椰林，這个唐人講椰林啊。這都剃頭，啊，這黃薑雞，啊，這个都跌下來个山椒皮，啊，這都茶，這都鹽巴，啊，這都酒，這都酒呀。Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini harus jadi berkat. Sekuntum mawar di pagi hari. Mondi Lung，你食麼个？食酒啊？有酒，有剃頭，有人，仰个無？Sambal jailin，sambal𠊎，這朝晨𠊎切个。Jailin那會做，搣公子，拿來從頭順尾，拿來攏到山椒个，拿來，拿來煠，煠了拿來煎，煎煎了分好，好个sambal。Dia juga hai. Dia juga hai ke. Dia燒做自家用个無？Dia kan min煠熟个，煠熟，分自家天煮个。Jadi燒做自家買一包santan kara來，過來山椒，特別giling，自家煮rendang个。你煮rendang kari，愛煮rendang kecap juga有，dia juga jengkol ya。Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. 你來傍飯毋強，𠊎來先生食，𠊎飯婆乜先生食，叔姆乜先生食，𠊎舅乜先生食。Selamat malam semuanya. 有食就儕乾杯咧。Jadi，早早自家有lanjut，lanjut乜乜啦，lanjut過南部。自家kampung Duli啊，到Senyong kawan。Jadi自家都毋係講，Alisa roda ekonomi yang mana? 毋係juga像該兜樣形，有文辦文辦个樣啦。自家理吧。恁樣啊，自家理使講到啊。Jadi自家麼个都做樣啊。Waktunya係做男，自家乜做男个樣啊。係講waktunya有人喊你愛做事，自家乜做事。Jadi自家無講，無講肯定，肯定做一個生事樣。係啊，該本日，該本日𠊎跟一隻破komentar。Komentar tentang𠊎 konten个。應該juga毋使有post个吼。Ya. Itu kan disebut dengan hanya sebatas konten gitu, kawan, ya. Jadi,其實講orang ini, orang ini sangat, sangat memalukan orang Bengkayang gitu kan. Sangat memalukan orang Bengkayang dan juga Mat Sioli唐人gitu kan. Tetapi sesungguhnya, sesungguhnya lah, 𠊎 tanggapi, 𠊎 tanggapi，這樣形个，這樣形个人，樣啊。Tetapi佢毋係𠊎个kelas，樣啊，毋係𠊎个kelas啊，你這分明啊，各位。做麼个𠊎會講佢毋係𠊎个kelas吧？因為哦，佢話毋分明兩班喊做konten，tetapi dalam 𠊎个konteks，𠊎个konteks bahasa itu tidak ada unsur-unsur menjatuhkan ataupun menghina siapapun, yang ada, kawan. Jadi, 這個 poin yang pertama yang orang ini sangat memalukan orang Bengkayang. memalukan orang Bengkayang. Jadi pertanyaan yang pertama itu, kejahatan apa yang saya perbuat dan siapa yang saya permalukan, di mana orangnya, yang benar. Siapa orangnya? Kalau佢个第二个啦，佢第二个啦。你講等嘛，恁搣小利人，你講，恁搣小利人，搣小利客家人，搣小利唐人恁樣啦。Nah，佢poin kedua kan。𠊎話愛問佢啊，啊會隻客家人，啊會隻唐人，分𠊎搣小利到个樣。Tetapi，在个意思講到，自家ketika konten个時候，𠊎 hanya membahas tentang masalah dulu gitu kan. Masalah dulu berarti kan 過去个事情恁樣啦，過去个事情，往擺个事情恁樣。𠊎kan講，pada dulunya, sewaktu saya ini belum mengenal judi, jenis judi apapun, hidup saya terasa sangat sulit, ya kan, 講。Dan pada akhirnya, saya sudah mengenal judi. Bersyukur, ya, bersyukur sekarang ya, sudah punya usaha, punya usaha sendiri, dan juga merasa tidak susah seperti dulu lagi gitu. Jadi usaha saya itu, mobil-mobil terjual, tanah-tanah terjual. Jadi kayak konteks saja pada. Abis apa pun ngai mek siau li tu aja. Kalau sesungguhnya itu adalah dia kayak kesadaran untuk mereka. Nah, jadi nggak kayak konten ada. Dan selebih dari ka ada, 大屋還有變細屋，恁樣啦。Itu sebenarnya itu kayak kandungan arti dan maknanya，恁樣。Tapi ya, sudahlah, itu tidak perlu kita bahas karena kita ini tidak ada niat yang buruk untuk menyinggung ataupun menyakiti siapapun lah ya. Padahal etiket kita itu baik di situ. Ya baik mena. Ka tu kiau nyin biasa soto tu. 有屋都變無屋，有摩卡都變無摩卡，有奶都變無奶，恁樣啦。有無fit變騎腳車，有騎腳車煞變行路啊。Makanya佢講，會隻，佢講sangat memalukan orang Bengkayang. Orang Bengkayang mana yang saya permalukan? Mek siau li sangat memalukan orang Hakka, Hakka Bengkayang. Jadi, abui cak Hakka nyin pun ngai mek siau li do ya. Jadi, 像misalkan講搣小利人个生死，怎麼呢？Coba，你有哪一dicocokkan dengan konten saya？ Terkecuali 𠊎个拉拉骨頭，偷人東西啊，該都搣小利唐人哈。𠊎个拉拉骨頭，搶人啊，該都搣小利唐人。𠊎个拉拉骨頭，學當人个老米，無還，挷挷殺殺，毋會還，啊，該都搣小利唐人。Padahal𠊎有鐳好還啊，你𠊎sengaja毋會還啊，該都別小禮同人，該老尾都毋會還了哈。該都無該unsur sebetulnya itu adalah, kalau kita sa曉猜sama artinya maknanya itu sangat dalam untuk mereka berpikir lagi. Tentunya itu untuk 自家 kesadaran gitu. Apa karena mungkin itu土橋人 dan juga蘭溪人, sehingga 佢知道 tu sangat tersinggung dan juga tersakiti gitu. 你絕對愛恁樣講一擺，會錯無？Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan. Ini, ini. 山椒。𠊎做菜啊，毋食椒，就無食酒个。Tetap食酒个。但暗晡抽酒哦，用春滴滴哦。因為話其實儕食到差毋多啦，毋知係毋恁好食，毋恁強食。Tapi食得呢。有時你看有沒有食就變平，會變平啦。因為咧，在林咧，佢熱甲不安排。這個熱甲不安排，你食落去咧，佢會sumbat到這個差毋多 selang aliran kencing啊，尿管啊，這個係尿管啊。Jadi你愛曉搣佢啦，其實全部東西啦，佢一樣嘛，一樣破一樣。一樣撇一樣恁樣啊，日殺山歌樣啦。Jadi，你知得佢bertuah哩，佢bertuah兩班來治个樣。Karena bertuah itu lebih kuat daripada ilmu樣啦。Jadi你食了，你吂無人煮啊，因為佢熱甲不然大啊。你比如講鹽去浸佢，用一些汁米撈落去浸來滷佢。滷了咧，佢撈个椰漿來水啊，啊，這个个最危險个。你比如講米个話，佢變毋會臭了樣，毋會有味樣。毋知啥，佢跟人用食、用煮、用燜燜、用燜燜。該東西你好煮啥，你食到變開個kesehatan。你好煮啥啊，你食落去變penyakit。Jadi咧，係喊做學習。學習segala sesuatu itu perlu kita pelajari. Jadi berdasarkan di pengalaman. Pengalaman itu sangat penting. Pengalaman teori ke praktek itu berbeda kawannya. Kalau pengalaman itu dari praktek itu bagaimanapun praktek yang ada. Kalau hanya untuk jadi pembahasan, mungkin praktek itu susah pembahasan aja. Karena kita kan用書去講，用書去講，佢讀書讀來个。Tapi咧praktek man，佢langsung經過个，佢經過个，佢做過个，佢無好有隻rumus分你看，tetapi佢langsung做來个。像這个teori跟讀个rumus先，讀了个rumus，佢正menjelaskan分你，tetapi佢嘛無本事做出來个。Jadi bedanya teori dengan praktek个。這个STM佢kan曉讀，佢曉讀STM，佢曉讀咯。Ketika你開東西，這个fungsi untuk買，這kekuatan habis met ahi, supaya佢有這kekuatan，佢尋个inti kekuatan, supaya barang ini bisa menjadi kokoh gitu. Jadi佢hanya曉講，曉講啦。這个penjelasan毋會salah。Tetapi佢kan hanya sebatas teori. Teori aja mungkin ada. Ni habis佢有jelaskan, oleh unlas ahi, litu ahi, satu alai, di satu ahi yang ada. Tapi你habis佢met nloi. Nah, let's say beda tu teori ke praktek. Jadi kita tu mendapatkan ilmu bukan dari sekadar teori. Teori juga penting. 你學了个teori哇，你學了praktek, langsung去讀个teori个rumus樣。有人kan hanya，有人hanya想teori就係喎。Tapi你毋去做，去做來，你毋去講个清楚了。像該佢kan teori，teori个bunyi都恁樣形咯。你毋去講佢清楚講，你毋去做有上來，啊，該都還無買，還無大仙公啊。這个客家人講咧，大仙公啊。到尾𠊎離有兩幾里當難講。這𠊎本人開一樣生死penjelasan呢。這喊到，這个日隻杯有个，這杯水个淰淰，這杯个淰淰樣啦。這隻到尾會恁滴，會恁滴樣啊。到尾毋會推到多多樣，毋會呢推到淰淰去樣。到尾你煞會真受煞，到尾你才會做受煞樣。Sebenarnya ini hal yang tidak baik, sehingga saya simpan di sebelah kiri ya, yang mana. Hal yang baik itu saya simpan di sebelah kanan. 佢死了翻生。Jadi hal yang baik kita konsumsi sebetulnya air putih. 這到尾𠊎會，毋會來推，這到尾𠊎會，這𠊎推淰淰，karena ini saya tahu, ini baik untuk badan saya. 到尾這𠊎會毋會來推淰淰，推滴滴。Sesungguhnya𠊎知吧這東西吧，佢會食壞人東西樣。啊，佢就講penjelasan yang ada kawan ya. Ini kita dah. Ini kita dah kawan來講你幾擺啦。係好个東西你放轉真受煞，係壞个東西呢你放轉做受煞樣。這个真受，這隻真受。好个東西呢你放轉真受煞，壞个東西你放轉做受煞。Sehingga你做到好个東西啦，你真受做好啦，你無分得做受看啦。你愛食酒，也selalu愛用做受去講。𠊎selalu用做受去講，𠊎恁樣用真受。Karena ini barang-barang yang tidak baik. Ini barang yang tidak baik, 自家無愛ajarkan分人啦。Jadi hanya hal yang baik kita用來真受去做，你做好个用來真受。同埋个人分人，拿分人東西，佢講，maaf ya, pakai kiri，佢用左手拿分人，佢還係佮你討原諒，berarti你也受啊，毋係好个受。但个人行路，這个生同行路，帶轉做受煞个。Berarti佢話melakukan恁多kejahatan个人。該做受个人都來洗屎朏个人。所以真受都來麻煩个，意思啦。Tapi有人就該用左手个人哈。你係敢講咧fakta樣？𠊎講咧fakta係dari有經書來，佢有个經書有圖啊。Bahwasanya你做出个生事，你真受攏分去，攏分人，無分來做受知。Suatu saat咧，受會講話。有一段時間，你兩個受會講話，你相信無？你受你有目珠啊。等下受怪，怪樣个怪人拍錯，拍錯，這个腳錯。Suatu saat啊，你受會講話。你恁樣有騙人，騙人嘛，佢無騙人哦。Suatu saat啊，佢兩儕嘛無騙人，自家有騙人啊，佢兩儕無騙人哦。你gerak啦。人有騙人，哪裡受有个？腦屎受。你受緊接menyambut ya, menyambut東西啦。Jadi suatu saat你受會講話啊。你受會分你開keterangan，你受會曉分你開jawaban。像有隻火，有一隻火人，叫阿龍親。阿龍親咯，叫人點點滴滴人，硬硬人。叫阿龍親點點滴滴，硬硬人，佢無食酒，佢毋曉講話。Ya, tentunya kita menghormati. Tentunya kita menghargai apa yang dia katakan. 𠊎係恁hargai吧。都無，今年真都無講。Karena佢講出來話，自家hargai，呀，hargai佢，佢曉分，你可以講佢pandangan，kan喊佢个pandangan。佢kan面對，佢pikiran吧，最對个樣啊，佢腦中行到个想法吧，最錯个樣。其實毋sadari吧，dia tidak pernah menyadari bahwasanya saya itu tidak akan pernah bisa seperti dirinya,樣。都無𠊎會毋曉像到佢kawan。因為到咧，𠊎nyampaikan一個意思講到自家你tidak hanya untuk bercerita, bertukar pendapat, ya. Kita menyampaikan hal-hal yang baik, yang bermanfaat, dan juga berfaedah, yang ada. 講到有隻意思个來，講到有隻好處个來，講到啊，就入到人个腦屎个來樣啊，毋係講到照講个樣啊。Jadi，上下無食酒个人，佢都講會摎人家酒醉樣。無食酒啊，無食酒，佢个perbuatan di atas佢个kesadaran，佢个kesadaran，比个食酒人又過死个樣。Apakah今下食酒人itu adalah orang yang terlalu buruk yang mana? Sebenarnya yang buruk itu bukannya terkontaminasi dari barang apa yang kita konsumsi, tetapi merupakan manusia itu bisa berbuat sedemikian, bukan dari barang yang kita konsumsi, merupakan itu adalah barang-barang yang jahat, tetapi dari hati kita, ya. Dari hati kita, kalau manusia itu jiwanya kotor, tetap dia kotor. Jiwa kotor akan melakukan kejahatan. 𠊎骨頭錯。𠊎骨頭錯啦。真人行人來啊。有人叫酒爺、酒仙、酒鬼，該酒爺無看到哪。仰講个？Padahal佢係恁多歲數人咯，還係算厲害，60零歲，還生个人都个。這人都跟無人都个還生。仰講？講來講，你講你幾擺吧，慢慢大錯个。你講𠊎丟嘢，𠊎無去該。你講𠊎丟錢，𠊎又無去該。你講𠊎丟鬼，𠊎又無去該，𠊎講。Tapi，阿里這間你來下兜，你樣講𠊎，阿里坐等个10個三年，𠊎講啊。頭先到今佢兜儕無開聲，佢聽𠊎講話，𠊎講。Jadi你去到你來下兜，你langsung用vonis𠊎，𠊎毋會做麼个，𠊎講。𠊎都biasa saja。𠊎biasa saja。你去問這兜人阿里坐等个，頭先到今𠊎講个話有bermanfaat無untuk分佢兜儕？𠊎講kawan-kawan，你去分佢開penjelasan。講啊，係有想講，你講話係salah樣个咯。就你講話係你無看佢樣食酒，你無看佢樣酒醉，頭先佢講出來話全部有落理樣。Jadi阿里這个dasar个講啊，叔，你食酒，你無食酒，你呐，吂講過咧，吂講過你曉像𠊎樣个啦。雖然𠊎像毋到你，你吂講過啊，曉像到𠊎樣个。𠊎係來个，講對應處，對應處，𠊎佮你搞笑，毋會做麼个。毋會做麼个，𠊎又个毋會壓你，𠊎嘛毋會壓你又个。這嘛喊到自家來參考个咯。自家來參考時到啊，你自家喊到一個pelajaran。Pelajaran untuk分自家來學習。客話講話吧，又个愛學，毋係hanya自家看佢細，毋係hanya自家看佢過老。老个人嘛，吂講過有得到个經驗。後生个人memang識到，食出來鹽，食出來米，無了老人多，老人生下又个吂講過有經驗。到尾𠊎講佢無經驗。Untuk這下講話一樣个講，你講話一樣，毋得講salah了。𠊎來。喊𠊎人間𠊎毋會入去壞壞。𠊎入去壞壞，𠊎分聽个，分𠊎langsung个面嘛，無忒个嘛。𠊎毋怕你打你伯公个人啊，樣啦。𠊎毋怕你，你个拉拉有名个人啊，樣啦。𠊎入你吧，他們自家吧，很想，雖然𠊎食酒个人，𠊎食酒个人吧，𠊎曉，還曉分人面子个樣。係𠊎毋會分你面子吧？𠊎10個三年吧，本身你無面个樣。擔頭有個還擔毋起啊！你也講這個壞話啊？Lalu，𠊎食酒做麼个？𠊎酒爺會做麼个？𠊎酒仙會做麼个？𠊎酒鬼會做麼个？Apakah今下𠊎就rugikan到你？Apakah𠊎有去若屋下，𠊎有去若屋下搶若番婆？Apakah今下𠊎酒爺、酒仙、酒鬼，𠊎識得佢兜儕借鐳咩？仰有無本事恁𠊎啊？𠊎係用𠊎个鐳去買个嘛。做麼𠊎毋愛？𠊎吧，毋曉。𠊎吧毋愛，𠊎分人kesempatan个人。用用个酒爺，酒爺啊，食了酒啊，腦屎壞去搶个細貨了啊。用个酒鬼啊，食了酒搶个番婆了啊。用个酒仙啊，食了去搶人个balong啊，用个啊。吂講過有食，無食酒人嘛，變个又過好樣啊。該你nyata-nyata你無食酒个人，你講話一隻都還無用人腦屎个。Jadi人啊，人啊，係吧？Untuk bagi分𠊎吧。Pengalaman itu bukan dipandang dari faktor usia yang頭先本日佢望𠊎个先笑你啊。Malah佢有個病痛个人，佢有個病痛个人啊。50-60歲病痛个人講出樣个話啊。Tapi𠊎知，𠊎maklum佢，ya，𠊎anggap佢juga搞笑。Sehingga saya ini menjaga佢个hubungan agar semuanya baik-baik saja，樣啊。Jadi，𠊎曉仰分佢一個penjelasan，Petlin佢kan毋會時常講話樣。Terkecuali ada較壞心情个樣。所以用食酒，你莫講愛講食酒當細。食酒恁多種食酒，食酒有三種食酒。像𠊎跟屋下裡食酒个人，𠊎屋下裡食酒个人啊，𠊎毋係大埔市个食酒个人啊，𠊎毋係路脣个食酒个人啊，𠊎屋下裡食酒个。做麼个𠊎講𠊎會屋下裡食酒？Dalam arti講𠊎毋係懶鬼。講懶鬼佢食酒有個吂係講佢會做壞。恁多人無食酒會殺人個，恁多人無食酒佢會搶人個樣。Kalau佢路脣个食酒，樣講講佢係壞鬼樣啦，吂係講壞人了啊。Jadi𠊎屋下裡食酒个人啊，佢arti都樣。Karena𠊎memang食酒个人，𠊎就𠊎做好，𠊎就無同𠊎食多多少少酒。Jadi有兜都恁樣食，佢酒都恁樣食。佢食一食，食一杯，佢亂叫RT，分佢亂笑。有兜食酒个人，食酒个人，佢食个第二杯啊，叫隻desa分佢亂笑。恁樣形話講呢。Jadi𠊎講食酒人嘛，有三種人食酒啊。有一部分食酒个，食个第三杯啦，佢亂錢kabupaten啊，樣。本來係食酒个人，分人个眼光來看，毋係有恁強。食酒个人，分人个眼光來看，腦屎來想，也係，也毋係講幾多厲害个人恁樣啦。因為佢講啊，佢講無食酒，佢無食酒人啊，佢曉你來食酒人啊。係講佢有食酒人，爸爸你佢講佢自家當啥樣。像一兜敢若樣形，像阿龍親敢食酒啊，阿龍親食酒，食一細杯過一細杯喎。一部分个pandangan，mungkin佢感覺阿龍酒仙、酒姐、酒老、酒節、酒鬼喎啦。不過係用較多類人食酒啦。佢頭路大大做等，佢鐳多，佢食酒一嘟過嘟，一嘟過嘟啊啦。佢食了个酒啊啦，佢放火燒若屋了，佢都還無salah。來講看，放火燒若屋都還無salah。挑戰人食酒咧，都講，都分人家講，酒仙、酒爺、酒鬼哦，這一兩杯樣啦。係多類人食酒啦，佢食一嘟過一嘟，一甕過一甕咧，講食行歇个。乜係多人講个咩？但係佢食了，食了佢可以變patah mani啊。佢就鬧你咧，佢可以變patah mani，佢可以對你講。因為麼？因為佢多鐳啊。𠊎講个會毋會有錯啊？𠊎有講過啦，berarti𠊎jam terbang啦，𠊎个jam terbang啦。Kamu sama koko Afui kamu, siapa yang paling kuat ngoceh? Jadi係講用个ngoceh呢啲，這个ngoceh呢啲，呀，這毋係ngoceh吧？你講ngoceh又較好，為什麼？呀，𠊎跟早時讀經个人吼，kawan吼。Tetapi di sini yang perlu kamu ketahui bahwa kamu itu tidak boleh menyamakan saya itu dengan orang lain. Orang lain itu kamu juga tidak bisa kamu nyamakan dengan saya. Karena pertama, kita dilahirkan dari rahim yang berbeda ya. Itu yang pertama ya. Yang kedua, kita di jalan yang berbeda. Yang mana kawan ah? 這路線嘛，𠊎个佢行个路berbeda。Siapapun dia, tetapi kamu jangan menyamakan. Jadi lihat lah. 佢，你哪disamakan啊？佢个manfaat吧，較𠊎个樣啦，啊，毋會過大个樣啦。佢知啊。Jadi selama一隻kehidupan, hal yang baik yang dilakukan, contoh yang baik untuk分人，恁樣。𠊎意思就menjelaskan，你个單儕想都好了，恁樣。你單儕想个，意思就那menjelaskan，恁樣。𠊎知，該你毋係講Tampalak，Tampalak乜樣形juga。在這度，你毋係講Tampalak个，你Tampalak啊，龍井，atau麼儕麼儕个。無hanya karena你過鬧佢人，lalu你samakan佢佮𠊎樣。無hanya karena你就你過毋suka佢人，lalu你samakan𠊎佮佢了樣。Itu disebut dengan tidak netral樣。對，kawan。你有聽會𠊎都講了。聽會𠊎都講了。𠊎這𠊎有講壞麼儕啊？只有𠊎講个，這个隻來來去去，這个隻Tampalak哈，也還係講Tampalak字。Tapi𠊎就人講緊開始間，𠊎有个上海無有講佢。，𠊎kan看situasi dan juga kondisi。Ketika係講該人mengintimidasi一隻人，𠊎其實𠊎會講一兩句話，itu hal yang𠊎kan有hak untuk來protes人。𠊎有hak來untuk，意思講到membela orang lain。該人tertindas咗，tertindas咗，dijatuhkan, diintimidasi, dicaci, dimaki, sehingga mendapatkan serangan yang brutal ya. Serangan yang brutal,自家話，自家menanggapi个生死，kita ni jadilah orang yang tengah, jadilah orang yang tengah, netral untuk menanggapi ya, yang ini. 從小saya biasa kan講，𠊎阿龍親分麼儕麼儕，買到分麼儕麼儕。仰解到？𠊎世界上人，這隻世界上麼儕本事買𠊎啊？你baru yang解分你識到𠊎，你本事買𠊎，你不空。該樣講話人嘛，佢不空人啊。仰般𠊎講佢不空人，你講你買𠊎，對你本事買𠊎，你嘛，你若嘛大過𠊎也愛了。你是得好講呢，人莫用鐳比啊。Mungkin有兜人分佢買到，人係用鐳買到，有兜人樣啊。Tapi saya bukanlah mereka樣，𠊎嘛毋係佢兜儕樣。有人分人買500千嘛，佢空說人。有人分人買个三四百千嘛，分佢200千，佢就空說人。Tapi𠊎kan毋會。𠊎毋會，bukan arti自家都講到恁幼个人恁樣呢。Tetapi𠊎人嘛愛有條jalur啦。愛有个jalur，愛有个dasar。係講有个dasar，但𠊎毋使用鐳去辦。Karena saya ini membela kaum-kaum yang lemah, kaum-kaum yang tidak bersalah, kaum-kaum yang tertindas, kaum-kaum yang terintimidasi ya, jangan. 這伙計講，𠊎食了酒曉講話。Tapi𠊎講出來話啦，愛有个logika个。𠊎講出來話啦，愛有一个arti啊，愛有个makna。𠊎講話𠊎毋會時常tebarkan一个fitnah分人啊，樣个啦。𠊎講个話毋會講到講毋知人好个話啊。Cuman該一部分人自家anggap佢恁樣都好啊。Anggap佢都意思年輕年个人，anggap佢都，樣个啦，佢个wawasan，佢个pikiran belum begitu luas，樣啊。Sehingga佢有嘴好講到人，佢無嘴好講到佢自家，樣啊。該𠊎每日𠊎立个照講照講，tapi講到， Contoh kan molok no, molok logika untuk apa? Berarti kan人發狂咩？發狂人會用心。發狂人也無時間講話啊。到尾今晡日，𠊎會坐等單儕來食酒，你知講。到尾今晡日啊，𠊎也弄錢啊咧，𠊎會單儕坐等來食酒。到尾𠊎會毋會出去鬧鬧佮人家食酒啊？Padahal食酒人家先鬧。聽人个門背食酒个，先多人个門背食酒啊，變个坐，𠊎坐𠊎自家單儕坐等來食恁樣啊。𠊎係有个alasan啊。𠊎有自家alasan，毋係dikarenakan自家毋敢見眾啊。Kadang𠊎知恁樣食个呢，恁樣食berkumpul，慢慢呢會tetap會有事情恁樣。這poin yang pertama啦，這poin yang pertama。這第二个呢，對你kumpul到咧，你食到啊，無金錢啊，無金錢。像𠊎這食食，𠊎半個老食酒就好了。𠊎juga毋需要佮佢兜儕memperdebatkan hal-hal yang tidak penting。人相信食酒，人幫𠊎看酒了。你去佮你朋友个食酒，有兜人食了盡大聲个打人啊，有兜人食了咧，佢做人佢變轉來啊。有兜人食酒，有兜人食到咧，佢就較netral啦，恁好，無分下人。Jadi，個人个酒性啊，berbeda-beda。所以𠊎較毋識个人啊，毋會佮佢食酒。毋識个人啊，𠊎坐𠊎單儕坐來食个樣。所以往擺𠊎會有會陪个陪了，𠊎係毋識恁少交人。該人家食酒，無佢無本事陪𠊎。佢無本事陪𠊎食酒啊。Jadi𠊎一講出這句話咧，實經係經驗啊，untuk分你兜儕。朋友恁後生啊，你个坐來食酒就較會壞啦。過了，該地方juga毋係hal yang baik untuk分自家。你坐落去吧，時間經過啊，發到較無个。過了自家話，anggap juga，毋係幾多儕，毋係幾多儕salah nya. Anggap juga untuk來memperbaiki diri aja gitu. Ya, cuma你都有事，做麼个？你selalu你看𠊎kan，你面對𠊎無辦咩？𠊎這係講愛出去食酒咧，你有啥食酒啊？你無本事食啊？你有啥用茶鼓去食啊？食了較相打。啊，你人啊。其實你cuman，karena佢無本事kuasa一個人啊。像𠊎食kan，𠊎食 𠊎毋係untuk來menguasai人嘛。𠊎食啊，𠊎食到會走啊。𠊎毋係untuk來講一個hal-hal yang berdebat樣个啦。就𠊎食啊，𠊎愛尋一個ilmu啊。𠊎食酒啊，也還愛尋ilmu啊，你想咧？𠊎毋係尋masalah。Jadi𠊎食酒啊untuk menguasai diri saya sendiri ya. Saya tidak pernah berpikir untuk menguasai orang lain lah. 該个講佢biasa食酒，人無擺，叫佢biasa食酒。𠊎个食啊，食一個轉，轉係無本事，無本事食啊，所以个師傅來講佢轉。你兜人，所以上下也袂講，自家毋係hina人，雖然佢歲數較大，該佢都啊，佢都還路个行打清嘴巴，自家上穩天堂去樣个嘛。𠊎habiskan𠊎時間佮人家坐呢食酒，你幾多年啊？3年啊！食來食去啦，𠊎beradaptasi了解个lingkungan啦，啊，小妹𠊎放下啦。𠊎走出dari該个lingkaran啊。𠊎落嚟時𠊎感覺係食酒啦。Beradaptasi一隻lingkungan啦，3年時間啊。愛3年時間來beradaptasi个，kawan。你會去處理个地方。所以𠊎這隻還係你為隻kampung落去。Biasa有幾多人罵自家，有。手指點人來罵𠊎都還有。Tapi一儕人罵𠊎，該10個儕人罵，都全罵佢啊，都全對佢走啊。𠊎係一個唐人啊，單儕。一儕人可以來罵𠊎，用手指點來罵𠊎咧。本家人啊，都打佢都還有啊。都打个人啊。Padahal本厝个人，都毋係𠊎阿龍親戚唐人，分人家來報，一儕人罵𠊎，10個儕人打佢啊。10個儕人啊，本家人打个人啊。做人講話愛有隻道理哦，愛有人情。Bagi𠊎最penting个啦。人無道理，你去到位都難。人無隻人情講話啦，你到位驚死，你就變垃圾。Tapi𠊎係歇裡歇了19年了哇，上20年了哇。𠊎吂識分人家打過，打人都有啦。打人都有啊，開adat都有啊。所以𠊎講啊，自家人嘛，毋係驚麼个，驚自家salah，驚自家無隻道理對人，無人情對人。係𠊎人毋好人來咧。𠊎毋係風神人嘛，𠊎毋係講有名人，毋係道理人。你看𠊎無食飯人啊，你可以來撞佢啊，可以來抄佢啊。毋係，毋係因為𠊎人啦，係人，來這人情啊。恁多有你kampung你係過年。你人好咧，你師傅都還有人保啊，你相信嗎？你人好啊，你師傅一日都還有人保啊。欸，該masalah來你毋問佢，佢爸个很好，佢爸个很好啊。人好咧，師傅都還有人保啊。還係有講，講最低个人啦，𠊎師傅都還有人保哩哈。𠊎兩儕師傅咧，都還有人保。𠊎麼儕會毋識𠊎啦，𠊎麼儕會毋識啦。這个師傅咧，會分人搣到啊。該佢問佢麼儕來啊？哦，佢阿龍个來啊。佢姆開沙龍，佢爸開餅个來。叫啥？叫啥把都知了樣，𠊎毋識就無會跟你開penjelasan。哦，你莫講佢樣，剛剛朋友个來，剛剛兄弟來。跟𠊎爸親戚个師傅。啊，這樣形容，意思講人情好了，都食水甜个。多人嘛無得鬧，多人無看輕人，做人毋做得看衰人。Naik lift, nggak ada yang monthly。你saya salah lah. Lift cipai, nggak ada yang nonton. Yang naik juga nggak ada. Sendiri kayak orang gila. Bicara sendiri. Jadi, 𠊎分你開keterangan。Sesungguhnya呢, sesungguhnya Anda itu, Anda itu, Anda itu ingin berguru dengan saya. Cuman kamu hanya menyombongkan diri Anda aja lah. Kamu itu salut dengan diri saya. Kamu tidak mampu. Tidak mampu seperti diri saya. Kan你可以討上我樣个。Karena吧，你知啦，無人larang你討一支minta naik樣。Tidak ada yang melarang kamu dengan satu kata, naikkan saya gitu. Jadi, ali dit ba, suci lo gereja yang, gitu ya. Suci lo gereja yang. Ke gereja, ke pastor, ke pastor kan desa, ke umat 4萬儕人恁樣。意思恁樣，你分明了，kawan。Anggap begitu。 Ya, mungkin kita大下一啲，anggap一聽妥，樣聽妥咧。好乜聽佢來，無乜聽佢，个呢。學無人講呢，好你聽佢來，無都乜聽佢哇。Bagian ali dit看，ali dit聽，kan situ ban lui。Kecuali啊，看下龍先个lift會potong係150千、200千，該都無夠，該有ban lui上勢啊，該毋使ban lui上勢啊。該都毋使講，毋使講買票，毋使講愛ban pajak，恁樣个啦。係無啦？ 𠊎講愛有落落嘛，𠊎講你幾擺啊？你个人愛爽，你个毋係有menawarkan。到kita saya kak講，不要tentunya佢會得出來，因為佢啥你得全部真人啊，佢啥物無假人。我無買人，𠊎好時常人力無，pasti樣形啊，達到佢个得來樣形啊。Berarti有兜人佢還人人看，佢毋爽去講話个。有兜人人爽去講話，人愛幾百啦人那樣。人个versi是berbeda-beda，我講。無，所以人嘛，毋曉拿dibandingkan。講講𠊎咁樣立啊，佢兜儕吂講過咁啊。講講𠊎咁樣講話啊，吂講過untuk分佢兜儕。Jadi，自家講，你問你頭先佢跟佢个無記你別的komen。對你komen个下吧，𠊎blokir你个。Tapi kan versinya Muki, toh. Itu versinya Muki, bukan saya. Tapi你落𠊎哩komen嘛，𠊎還有分你penjelasan啊。頭先𠊎看你个Muki komen，Muki ancam个，𠊎blokir个。Ya, maklum lah，人家講嘛，各樣人，各樣腦，各樣看，各樣想，都各樣講个，樣个。Kawan啊，一粒穀啊，也本事食出千萬樣人，人樣人看食，人樣人看食，人个口中，人个口法，人个聽法，人个看法啊，berbeda-beda，人个tanggapan juga berbeda-beda。毋係講麼儕。該新年會kan前日立，盡多人bully佢。Tapi𠊎看來講呢，係將𠊎來看來講，都還有人尖佢，還有人吹過佢，還有人个體諒佢，還有人个體諒佢，還有人个看顧佢啊，恁樣个。新年會啊！毋係講到，mungkin佢，逐日恁多人毋著著了哈，恁多買東西，買東西。你還有个，還有人看顧佢个，還有人看上佢个，還有人hargai佢个。該hargai佢係麼儕？𠊎有个hargai佢个。𠊎hargai佢因為到麼个？佢个tingkah laku，佢个perbuatan𠊎毋會知，tetapi𠊎吧，曉hargai佢吧，一隻人類樣啊。好，kawan，𠊎愛今下立个啊。𠊎睡目，早早早先𠊎愛改𠊎nama啦。各位六親啊，各位親戚好朋友啊，自家到這位止了。在這面書裡講出个口中个口話啦，傳出下个口話，能夠係講話有麼个錯處啦？準時也係毋係準時个啦？𠊎阿龍親，請多多个原諒，討多多个自謙。也𠊎再希望你兜各位親朋，呀，你兜个兄弟姊妹，sehat selalu啦呀，sehat selalu。Jadi， badan sehat lebih baik daripada uang banyak, yang ada. Jadi 頭擺𠊎阿龍親mendoakan，自家祝福啦。Malam攏講ya malam，自家祝福啊，祝福到好个來分人啊。毋使就講佢喊doakan分佢賺多多鐳，untuk apa佢賺多多鐳？Kalau賺多多鐳，身體毋健康啊，jadi uang kamu dapat hanya untuk berobat, itu tidak ada gunanya. Lebih baik miskin harta, tetapi kaya hati dan juga sehat badan, badan sehat. Dari 自家 kesehatan terjaga, uang itu bisa dicari. Banyak uang kalau badan tidak sehat, itu juga tidak ada gunanya. Ya, kawan ya. Salam damai sejahtera, sehat selalu sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa. Namu Amituofo.